בעלי, דער עולם וויל וויסן טאמער ס'קומט א מלחמה. גיט א קוק, איך בין נישט קיין מקובל, נישט קיין רואה עתידות, אבער לפי וואס ס'זעט אויס, ווי ס'פירט זיך היינט די וועלט, און וואס ס'טוט זיך היינט אין אוקריינע און אין רוסלאנד, און צווישן אוקריינע מיט רוסלאנד און צווישן רוסלאנד מיט אוקריינע, זעט נישט אויס אז ס'גייט זיין א מלחמה. זיי וויל יא, רוסלאנד זיכער, און אוקריינע אויכעט איז וויל זאל זיין די גאנצע פאניקע און די גאנצע פחדים, זיי האבן זייערע אינטערעסן פון דעם, אבער ס'איז נישט נוגע צו אונז, אונז דארפן מאכן ווייטער אונזער ארבעט. מיין זון האט מיר געזאגט, וואס הייסט א מלחמה? זיכער וועט זיין, די מלחמה וואס איז דא און ס'איז געווען און ס'וועט זיין, די מלחמת היצר, דאס גייט אן נאכאנאנד, און מיט דעם דארף מען מלחמה האלטן מיטן גאנצן שטורעם, פון דעם דארף מען מורא האבן, אשר אדם מפחד תמיד, און דער אייבישטער העלפן זיין שלום על ישראל, אוודאי דאווענען דארף מען שטענדיג. ר' בעלי כתושב קיעוו, דו פלאנסט אוועקפארן עפעס? מיר פלאנען אוועקפארן, דער זעלבער רבונו של עולם וואס מ'האט מיר געברענגט דא, דער זעלבער רבונו של עולם וועט מיר אוועקנעמען ווען מיר דארפן, פון מצרים איז מען ארויס ווען מ'האט מעלה געווען אלע ניצוצות, ס'איז נישט געווען וואס צו מעלה זיין איז מען ארויס. יעצט וואס זאגסטע ר' בעלי, וואס זאגסטע פאר די וואס ווילן קומען אויף קברי צדיקים זיי זאלן קומען? איך וויל אייך זאגן איין זאך, דער רבי זאגט על ידי השתטחות על קברי צדיקים הקדוש ברוך הוא עושה לו טובות אף על פי שאינו ראוי לכך, ווער קען זאגן אז ער איז ראוי, און ווער קען זאגן אז ער דארף נישט קיין טובות, דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל קומען אויף קברי צדיקים און מתפלל זיין און פועל ישועות און מאכן שמחות און האבן נחת מיט פרנסה מיט געזונט מיט אלע גוטע זאכן, ווער נאך אזוי ווי די צדיקים קען אונז העלפן, שטייט אין זוהר הקדוש אז די צדיקים קענען אויפטון לאחר מיתתן יתיר מבחייהם, אסאך מער ווי זיי קענען אויפטון בחייהם, מען דארף נאר גלייבן אין דעם און קומען מיט א תמימות און מיט א פשיטות און זיך ארויפווארפן אויף די צדיקים, און ברוך השם מען זעט נאכאנאנד ישועות. שכוח ר' בעלי חשין, במסר לאומה, זיי געבענטשט. חזק וברוך.